Live kita ha Bombo Radyo Tacloban. Hi Bombo Vince, sa aton mga listeners and viewers. Maupay nga aga, Doc. Good morning. Maupay nga aga, Bombo Vince, han Bombo Radyo, no, bug-os nga Rehiyon 8 o bug-os nga kapurupod-an, no, bug-os nga Pilipinas. Salamat nga natagan mo kami, an Northern Samar Division, hin higayon para magkamay-ada hin paliwanag hiunong han insidente nga nag-viral, hiunong han usa nga amon teacher. Aminado kami, usa nga amon teacher an nagin biktima hin pangastigo. Pero diri hin usa nga estudyante, kundi usa nga out of school youth, no? Karuyag namon klarohon po, Bombo Vince, nga may-ada kita social media outlet nga nagpagawas hini nga ira istorya nga nasugad maestro ginkastigo han iya estudyante ha Mondragon, Northern Samar. Kaya po, yana pala, karuyag ko klarohon nga diri po estudyante han maestro an nagkastigo han biktima nga aton mismo maestro ha Northern Samar. Amon ini napamatud-an nga usa ini nga out of school youth, no? Diri ini hiya estudyante ha yana. Pero based on our record, no, hiton opisina han dati niya nga gin-eskwelahan, bumaya ini school year 2022 to 2023, grade 10 retained. So therefore, diri po hiya estudyante. Kay an hitabo, an panhitabo, diri ngani nahitabo hadto nga ika-10 han Enero, kundi ano, ika-11 han Enero. Kundi an totoo po, Bombo Vince, an nahinabo, January 10, no? 2026. Diri ika-11, subay han ira ginbuhian nga news didi hini mismo nga usa nga social media outlet naton sa Tacloban. So, mao po iton. Okay. So, iton nga teacher, inin ikastigo ha sira, classroom mismo, ano? Iba nga lugar? Sir, klarohon naton nga diri ini hiya ginkastigo ha classroom. Diri ha eskwelahan nahitabo an insidente. Nahinabo ini ha gawas sa eskwelahan, ngani tikang didi hin usa nga Sitio Banica, no? Ha Sitio Banica. Mag-ugrupod ini hira, an biktima nga teacher, ini mismo upod la ini nga suspect han iya sangkay, nga kon diin an sangkay hini, sangkay liwat han aton maestro. Nakada hira hin usa nga sarakyan. No? Tapos humapit hira kay tikang man ha Calbayog, on the way to going to Las Navas, tipauli kunta hira, nagsapit hira hin sangkay hini mismo nga sangkay han maestro, parang usa nga katitirok, nagkamay-ada hin drinking spree or session, doon siguro nagkamay-ada hin nahubog ini nga aton suspect, and then didto nagtikang an ira problema samtang tipauli na hira, no? Mga around 11:30 in the morning, in the evening, no? Na-report an incident ngadto ha Police Station Mondragon, Northern Samar, hiunong hini nga alleged, hini nga assault incident involving han teacher. Pero diri estudyante, uuliton po namin, kundi out of school youth po an aton perpetrator. Nga nakiupod la ngani dida mismo hini nga sarakyan han aton maestro. Okay. Pero ini nga estudyante, sir, dati ba ini nga estudyante han maestro? Diri po hiya dati nga estudyante han maestro, kay ini nga bata ha San Roque, Northern Samar na eskwela, an aton maestro from Las Navas, Northern Samar. Maaring may-ada hira magsarangkay ini hira, diri la kita maaram kay wara ko kakuha an information mismo. Okay. Oo. Opo. So, ano rin makakabutang dyan ini nga teacher, sir? Oh, okay, okay na. Okay. Ini nga mawan kastigo. Opo. An aton maestro, siyempre, diri kita pwede magpabaya. Diretso kami nagpaimbestigar, an aton opisina, an aton division information officer, ngan an aton, even an aton youth information officer, no? An learners' rights protection focal person, akon ini hira dayon ginpakadto san maestro nga diin natagan ini hin, kay maaram ka, nagkamay-ada hiya hin psychological trauma. Diri hiunong na han pangastigo ha iya, kundi mismo han perpetuation han mali nga impormasyon dida ha social media. So, naluoy na kami lugod kay apisar han iya kabiktima, hiya na lugod an ginbabasol kay siyempre student-teacher relationship man an report. Nagkataon, nalaman natin na hindi naman talaga estudyante han teacher. Nakiupod la, nakisabay la didto han iya sangkay, nga diin ini nga sangkay mismo, sangkay liwat han aton maestro nga biktima. Opo. Okay. So, diri an upod han suspect nga lalaki, amo an sangkay han maestro, sir, tama? Yes, opo, oo, mao. Oh. So, diri gud as in close nga magsangkay an teacher ngan han? Ngan han an perpetrator. Diri gud hira masyado kuan. Magkakirigla la tingali kay mag-ugrupod sila ngadto hin usa nga lugar ha UEP. Didto ha investigation, sir, ano pa gindebatihan hini nga maestro ngan hini nga estudyante nga inabot man an punto nga di na kastiguhan man hin teacher? An subay han blotter ha pulis, no, kay naka-blotter man ini, waray gud man nagkamay-ada hin kwento didto nga altercation, unnecessary altercation between the suspect and our teacher. Basta ini daw mismo hi suspect, bigla na lang nagwala, nagalit, an una nga iya ginpunching niya an friend han teacher. Siyempre, nanginano man intawon ini nga aton maestro, no? Kay the suspect keep on punching dida han sarakyan mismo han may seatbelt, kay didi may atras an duduha, no? Lumipat kuno ini bigla nga suspect kay hubog gud man, hubog kuno. Lumipat ini nga suspect bigla nga diha han front seat, nga diin didto na nag-start an mauling niya han aton teacher. Waray na siguro panabot-sabot nga iya na mismo ginkakastigo an maestro. Okay. An teacher, sir, na-printing nga side han sarakyan? Ha? Printing nga side han sarakyan? Opo, oo. Lumipat kuno ini nga suspect nga diha han prente mismo. Pero bigla silang napatigil. Kay para maprotektahan niya an siyarili, tumigil hiya kay nasamad naman an iya irong, dara han pagkuan han plastic bottle, no? So, gumawas hiya, dumalagan hiya ngadto hin panimalay para magpaugop han mga bystander nga mga family dida, no, along the highway. Mao iton panahinabo. Oh, maaram ba, sir, an teacher nga inin an iya friend magdadara liwat hin iba? Nga kaupod, waray kami, waray ako information, no, na ganon ang nangyari. Kasi an istorya, nasugad man la nga tikang hira from Calbayog, they drop by UEP to attend a birthday session, nagkamay-ada hin inuman, and then up to that point in time, 11 o'clock na in the evening, mao ito nagkamay-ada na hin problema, samtang hira tipauli na. Kay an istorya nasugad, dara han nag-attempt hin pag-punch an suspect dida han sulod han sarakyan. Siyempre, ikaw nga teacher, ikaw an may-ari han sarakyan, nanginano ka? Ano, an imo sangkay kasi an ginkakastigo una eh. So, mao iton, kay hubog na hubog na kuno ini, tikang han ira mismo pagharampang sa UEP. Oo. Okay. Oo. So, well, may mga nagawas kasi social media, ini na ito, okay na bagay pagyadag ko ini. Ini na sira yung mga, may na mga relasyon sa dito or something, kung ano, sir? Sir, diri ko masasagot po an imo pangutana, Bombo Vince, kay waray didto mismo ha blotter han pulis mismo, no? Na nagkamay-ada hin press release mismo an police blotter. Waray man liwat hira gin-cite didto nga iba nga reason, kundi mao la iton kahubugan la han perpetrator. Ngani, nag-issue hin statement, no? Kay gin-aroan namon hin statement an teacher. Pagkadto nira ha police station, no? Karuyag kunta magkamay-ada han kinaumagahan, magpakita hiya ha doktor, no, through medico legal examination. Pero naghatag hiya han iya statement nga diri na la hiya magkikiha, no? Instead, iya patatawaron an suspect, pero may-ada hiya reminder, no? May-ada hiya ginbuhian nga reminder nga diri na gud mag-inom hin ura-ura. Nasugad hiya didi, "I am reminding the suspect not to drink too much, kay nalilipat ka ngay-an nginhubog. mala kag ginsasapian san masamang espiritu. No? Kaya iya na la kuno ini ginpatawad. Ngan then iya gin-aghat an suspek nga ig-ampo an iya kalugaringon, hira nga duha, para makalampas ini hira nga ira inaatubang nga isyu ha ira kinabuhi yana. So, mao po iton it katangpusan, no, han amon nagin investigation. Pero meanwhile, an aton teacher, amon gin-aalagaan iton, siyempre may psychological trauma, amon na, nag-order na kami han amon mga mental health, psychosocial support system, han amon nurses nga bibisita-bisitahon an aton teacher para mabawasan. Kasi an iya traumatic experience is no longer an pananakit sa iya, kundi an proliferation na hini nga social media news, no, nga may-ada relasyon between the teacher and the suspect, and so on and so forth. So, makaluluoy man liwat, Sir Bombo Vince, kon diri ta makaklarado, no, ha aton mga mamarati, labi na gud nga isang segundo lamang hit aton social media pag nagpakalat hin news na diri factual, nakakahibang gud man han reputasyon han usa nga, lalo na po ini usa pa nga teacher, respetado nga teacher. Opo. Doc, natabo, ano nga petsa? Actually, an incident happened January 10, not January 11 as reported by the social media outlet. Okay, January 10. 10. So, waray klase adto, sir. Opo. Waray klase. Waray, waray klase. Oo. Very correct, sir. Kapag may Na-report hiya, as reported, January 11 po eh. So, January 10 an nahitabo nga insidente. Based on blotter and based on the account of our victim. May CCTV, sir, didto nga area? Kun diin natabo an insidente, sir? Diri ako sigurado kay didi sa kalsada, may highway. Sitio Banica po ini, leading towards Northern Samar, San Roque, Municipality of San Roque. Diri kami sigurado kon may CCTV. Ayun. Opo. Sige, Doc, at least naklaro, ihatag ta imo mensahe para ngadto ha aton mga kabugtoan, labi na iton ini nga nagagawas sa social media nga disinformation. Go ahead, Doc. Message nimo, sir. Opo. Message nimo. Ako mismo po, Bombo Vince, ngan han aton mamamarati, nagpapasalamat nga natagan kami hin tsansa, no, nga makapaghatag han kasayuran hinunong hini nga insidente. It is unfortunate, however, na may-ada kita mga social media outlets or masabi natin, media practitioners nga naghahatag hin mga fake news or wrong information that instead of helping solve the issue, nagigin dahilan lugod para magkamay-ada hin dako pa nga problema. Yana, siyempre, bilang teacher, human as we are, no, nagkamay-ada hin traumatic experience, no longer from the pains, no, he suffered from the mauling incident, but because of the proliferation nga iginpapagawas han aton mga iba nga masasabi ko irresponsible social media outlets. Sana po, it akon panawagan nga magkuan anay, sugad ha imo, ginadako it amon paghanga yana ha iyo, ha Bombo Radyo, no? Dara han legitimacy han information nga iyo ginkukuha ha amon, no? Bilang kami man an mga aadi mismo nakakasayod han mga incident. So, kunta sugad liwat kag magin responsable it aton mga social media outlets pagpapagawas hin mga impormasyon nga kunta subay la han kamatuoran, diri an may kulang, may mga sobra nga iginsusumat ha aton publiko. Maaram naman kita san reaksyon, no, nga nadatong mismo ngadto han aton publiko, nakakahibang danay, an iba nakakaupay, pero kaurugan can actually ruin a good reputation of an individual just like our teacher. Maraming salamat po and Happy New Year. Thank you so much. Mga kabombo, iton Division School Superintendent hiton DepEd Northern Samar, hi Dr. Gaudencio Alheve Jr. Na